أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. الأربعون الجهادية аьлла жайна доьшуш дара вай. باب رفعة درجات المجاهدين. МуджахӀидийн даржаш лакхадахар, АллахӀа царна церан даржаш лакхадахар дуьйцуш хьадис ду хӀара. 10-гӀа хьадис ду. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. Абу СаӀид ал-Худри бохуш волу элчан сахьабис дийцина: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Делан элчано элира аьлла: يا أبا سعيد, ай Абу СаӀид, элира пайхамаро, من رضي بالله ربا, ша реза хилларг, АллахӀ Дела шен хилар, АллахӀ шен Дела хиларна ша реза хилларг, وبالإسلام دينا, ислам дин шен дин хилар, ислам шен дин хиларна реза хилларг, وبمحمد نبيا, Мухьаммад шен пайхамар хилар реза хилла волуш волу стагана, وجبت له الجنة, цунна ялсамани важиб хилла хьуна. فعجب لها أبو سعيد. Абу СаӀидо тамаш бира боху цу хӀуманна. Цецвелира иза. فقال, элира цо: أعدها علي يا رسول الله. Юха а алахь шега иза, хӀай Делан элча. Ахь шега иза дийцинарг юха а дийцахь шега. ففعل. Пайхамаро элира иза, صلى الله عليه وسلم: من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا، صلى الله عليه وسلم. ثم قال, цул тӀаьхьа элира элчано, عليه الصلاة والسلام: وأخرى, иштта кхин цхьа хӀума а ду хьуна, кхин хӀума а ду хьуна, элира цо. يرفع بها العبد 100 درجة. 100 даржехь, 100 даржехь лай лакхавоккхуш хӀума ду хьуна, في الجنة, ялсамани чохь. ما بين كل درجتين كما بين السماء والأرض. Оцу хӀора даржа юккъехь йолуш йолу башхало, дуьненан стигаланай а, латтана юккъехь йолччул башхало йолуш, хӀокху латтана тӀера стигала кхаччалц йолуш йолу башхало йолуш 100 дарж хилча муха хир дара, иштта 100 дарж ду хьуна оцу ялсамани чохь, элира пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. قال: وما هي يا رسول الله؟ ХӀун ду иза? ХӀун дича хуьлуш ду и даржаш? Мича хӀуманца хуьлуш ду и даржаш? Аьлла хаьттина-кх цуьнга Абу СаӀидас пайхамаре, عليه الصلاة والسلام. قال: الجهاد في سبيل الله، الجهاد في سبيل الله. Элчано элира боху: Делан новкъахь жихӀад, Делан новкъахь жихӀад. И ду хьуна иза, и даржашкахь лай лакхавоккхуш долуш долу хӀума аьлла. Кху хьадисо дуьххьара дӀаду, хьадисехь билгалдолуш дерг хӀун ду? Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, Абу СаӀидига аьлла-кх цо: ХӀай Абу СаӀид, ша реза хилларг, и бохург хӀун ду? Бакъдолуш, хьакъ долуш, АллахӀца а, элчанца а ийман диллина, бусулба динан реза хилла волуш волу стаг, бусулба волуш волу, муъмин волуш волу стаг ву иза. Цунна ялсамани важиб хилла хьуна. ТӀаккха АллахӀ шен Дела хиларна реза хилар бохуш дерг хӀун ду? ТӀаккха реза вуй теша АллахӀ воцучу кхечун Ӏибадат деш волуш волу стаг? АллахӀ воцучу кхечуьнга орца доьхуш волуш волу стаг? АллахӀ воцучу кхечун тӀе болх буьллуш волу стаг, иза реза вуй те АллахӀ Дела, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен Дела хиларна? Ӏибадатта хьакъ долуш и цхьаъ бен ца хиларна, и реза валахьара, кхачам боллуш кхоччуш иза реза валахьара, цо лело йиш яцара и хӀуманаш. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша кхоьллина волуш волу, лекха сийлахь волуш волу АллахӀо шена Ӏибадат де, шега деха, шена тӀе болх билла бохуш хилча, цо АллахӀ кхоьллина долуш долу кхечу адаман тӀе болх буьллур бацара, кхечу адаме кхойкхур дацара, кхечу адамегара шена гӀо хир ду аьлла са а тосур дацара цо. Иза хьакъ долуша, АллахӀ реза волахьара, АллахӀана шен Дела хиларна реза волахьара стаг. Амма оцу хӀумано хӀун гойту, оцу ширкаша хӀун гойту, и ширкаш деш болу наха АллахӀана Ӏазза ва Джалла хьакъ долуш реза ца хилар гойту иза. Хьо хьакъ долуш АллахӀана реза волахьара, ахьа лелор дацара и хӀуманаш, хьан бакъо яцара уьш леладан. Цундела АллахӀан реза хила волуш волу стаг, и АллахӀ Ӏибадат хьакъ долуш и цхьаъ бен ца хилар, цу АллахӀа шена хӀоттийна долуш долу куьцашца ийман диллар, и АллахӀ цхьанне хӀуманах тера ца хилар, массо а шеца кхачам бацаршах и АллахӀ цӀена хилар, Ӏазза ва Джалла, субхьанаху ва таӀала. Цул тӀаьхьа: «وبالإسلام دينا», ислам динан реза хилларг, ислам дин шен дин хиларна реза хила волуш волу стаг. ТӀаккха хуьлий теша тахана кхидолуш долу дин, жуьгтийн, никъаш, букъ шайн дин долуш, жуьгтий балахь а, шайн дин ма дай церан, ислам дин кхин а ма дай динаш. ТӀаккха эрмалой ма бай шайн дин долуш, вуьш ма бай шайн дин долуш. Бусулба дин санна дин ма ду иза а бахар, иза куфралла ду. АллахӀ Ӏазза ва Джалла къобал а деш, АллахӀан гергахьа лелайча стаг декъала хир волуш долу дин ислам дин бен дац. Бусулба дин тӀедеанчал тӀаьхьа, бусулба дин деанчал тӀаьхьа цхьа а хӀума АллахӀа къобалдеш дац. «إن الدين عند الله الإسلام». АллахӀан гергахь долуш долу дин ислам дин ду боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цу ислам динан реза хилларг. «وبمحمد نبيا». Мухьаммада, Ӏалайхиссалату вассалам, шен пайхамар хилар реза хила волуш волу стаг, «وجبت له الجنة», цунна ялсамани ваджиб хилла хьуна боху пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха пайхамаран реза хилар боху хӀун ду? Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, хьабеана болуш болу некъ, хӀара пайхамарийн некъ бу хьуна, хӀара элчан суннат ду хьуна, цо дина ду хьуна хӀара, цо де аьлла ду хьуна хӀара аьлча, и цуьнан муьтӀахь хилар, «سمعنا وأطعنا», ла а дуьйгӀи аса, муьтӀахь хили со алар. Амма бакъду, хӀара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат ду хьуна хӀара, хӀара леладар дика ду хьуна, хӀара лелайча ял хуьлу хьуна аьлча, суна оьшуш дац и суннат, делахь аса сайн варе дайша леллайнарг тоьуш ду суна бахара, иза пайхамаран реза хилар дац иза. Пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и реза волахьара, пайхамара цунна дукха везахьара, сутара хир вара иза пайхамара хӀун лелайна хьажа, цунна тӀаьхьавазар тӀехьа. ХӀунда аьлча оцу пайхамаран тӀаьхьавазарций бен АллахӀана дукха везаш воцу дела стаг. И мел чӀогӀа Ӏибадат деш хиларх, цунна мел чӀогӀа АллахӀ дукха везаш хиларх, АллахӀана Ӏазза ва Джалла дукха везаш вац иза, элчан некъа тӀехь ваьжчий бен. «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله». Ахьа дӀаала боху, я Мухьаммад, ахьа дӀаала цаьрга: шу АллахӀ шайна дукха веза бохуш делахь, хьайна тӀаьхьа база ала, тӀаккха АллахӀана дукха безар бу хьуна уьш. Бехкам хӀоттийна АллахӀо пайхамаран тӀаьхьа баьжча, тӀаккха АллахӀана дукха безар бу уьш аьлла. Адамана АллахӀ дукха везар дац коьртаниг, коьртаниг оцу АллахӀана Ӏазза ва Джалла и адам дукха дезар, и ду уггар коьртаниг, уггар мехала дерг. ТӀаккха АллахӀ шена дукха веза бохуш цо кхайкхарш дарх, делахь а цуьнан некъ нийса бацахь, бидӀат некъа тӀехь иза валахь, элчано хьабеана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат некъа тӀехь вацахь, цунна пайда бац цу хӀуманах. ТӀаккха пайхамара, Мухьаммад шен пайхамар хилар реза хила волуш верг, цунна и санна волуш волу стагана ялсамани ваджиб хилла хьуна боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа оцу ялсамани чохь долуш долу даржаш цхьана кепара доций хаийта элчано. Цу чохь кхин а хӀума ду хьуна боху цуьнга, Абу СаӀидига боху пайхамаро. Цу ялсамани чохь и даржаш лакхадохуш, 100 дарже лакхавоккхуш лай хӀума ду хьуна, ай Абу СаӀид, кхин а. ХӀун ду иза, я РасулаллахӀ, аьлча, Делан новкъахь деш долу джихӀад, цо даржашкахь лакхавоккху хьуна лай оцу ялсамани чохь боху. Лекха сийлахь волчу АллахӀо цу даржашка кхачадойла вай, АллахӀас Ӏазза ва Джалла шен ниӀмате йолуш йолу ялсаманеш чохь пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаьна тохийла вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.